Pan Michel Niger przybył do nas, urodził się w Strasburgu, studiował na Wydziale Sztuk Pięknych. Początkowo współpracował z różnymi fanzinami, aż zaczął tworzyć profesjonalne komiksy i to komiksy szczególne, wyjątkowe, niesamowite, wykraczające swoją szczegółowością i obrazowością, myślę, że poza standard, a jednocześnie tematyką mocno poza to, co dzisiaj chyba się przyjęło, szczególnie w czasach tak zwanej politycznej poprawności, uznawać za tematykę powszechną w komiksie. O tym i o paru innych sprawach, myślę, będziemy rozmawiać. Szanowni Państwo, Pan Michel Niger. Michel, co jest takiego fascynującego w rysowaniu samolotów? Qu'est-ce qu'il y a de tellement et aussi intéressant dans le fait de dessiner les avions? Alors, d'une part, c'est parce que j'aime bien les dessiner, parce que j'aime les avions. Po pierwsze, super jest, no po prostu lubię je rysować, pasjonuję się tym, lubię samoloty. Et puis, dans le cas présent, ça me permettait de faire quelque chose d'historique. I to też, że rysuję samoloty, pozwala mi jakby opowiadać o historii, którą też bardzo lubię. Et puis, ouais, en fait, j'aime bien dessiner les engins, que ce soit des avions, les chars, les choses comme ça, tous ces appareils-là. Alors j'allais dire c'est amusant à faire, oui c'est amusant à faire. C'est pas simple, mais c'est amusant. Bardzo lubię, bardzo dużą przyjemność sprawia mi rysowanie wszelkich pojazdów, nie tylko albo środków transportu. To jest oczywiście bardzo skomplikowane, ale przynosi mi to bardzo dużo przyjemności, sprawia mi to dużą przyjemność i przynosi dużo satysfakcji. Ale Ty nie tylko fascynujesz się historią, Ty się nią upajasz. To, co można tu wyczytać, to jest momentami język niesamowicie specjalistyczny, wręcz hermetyczny. Rozmowy pilotów między sobą dla zwykłego zjadacza chleba, nawet człowieka, który się trochę chociaż interesuje tematem, no, są wręcz czasami niezrozumiałe. Mais en fait, ça se voit de suite que c'est pas l'intérêt, c'est parce que vous êtes intéressé, vous êtes vraiment passionné. On le voit par exemple quand on lit les conversations des pilotes, c'est la langue de spécialité qui est utilisée, c'est de la passion que l'on voit quand on lit vos BD. Alors c'est aussi parce que les gens qui lisent ce genre de BD s'y connaissent. Tak, oczywiście, ale należy pamiętać, że czytelnicy takich komiksów znają ten język, orientują się w tym środowisku. Ja czytam i nie znam, szczerze, aż się wystraszyłem, czy on nie jest za bardzo hermetyczny, przecież się nie boję, że on jest za bardzo hermetyczny. En fait, moi, je les lis et puis j'étais vraiment, je craignais quoi, que c'était trop hermétique et trop spécialisé quand même. Alors oui, alors effectivement on peut toujours avoir cette réflexion. Alors, parfois des gens m'ont dit, je m'y connais pas trop mais ça passe quand même. Mais je comprends que ça puisse bloquer. Tak, oczywiście, no, zdaję sobie sprawę z tego, że nawet niektórzy, że ci, którzy znają się na temacie i obracają się w tej tematyce, mogą czasami się wystraszyć i mogą stwierdzić, że jest to dla nich zbyt skomplikowane, co piszę. Mais en même temps ça renforce le côté réaliste du récit. Et justement des conversations, des échanges qu'il peut y avoir entre les pilotes. Et moi c'est ce que j'aime vraiment, c'est quand c'est le plus réaliste possible. Ale no, jednak to, co sobie bardzo cenię, to jest oddawanie realizmu sytuacji i takie nawet skomplikowane rozmowy pozwalają mi oddać jakby całościowo sytuację i realizm całej sytuacji. Taka rozmowa pomiędzy pilotami, jeśli jest specjalistyczna, pozwala się zanurzyć aż w ich rzeczywistości takiej prawdziwej, codziennej. Ale nie debiutowałeś jako rysownik specjalistycznych komiksów wojskowych. Na początku był kryminał, sensacja.
Ale też specyficzna sensacja, ponieważ z wątkami orientalnymi i osadzona w Ameryce. I to się przewijało jakby w twoich pierwszych komiksach. Dlaczego tam sięgałeś? Myślę tutaj o Bushido, o tym drugim komiksie Brooklyn 62nd. Potem był jeszcze jedna seria też osadzona w Stanach. The Bridge. Nie, Bridge już był wojenny. Okay. Był to Eight Ball. Mais t'as pas commencé, vous avez pas commencé par ça en fait, en tant que le début c'était pas en tant que dessinateur des spécialités, hein, mais c'était vous avez commencé par les BD historiques, donc voilà tout ce que notre collègue a énuméré. Et donc comment ça s'est passé que maintenant vous faites ça? Alors, ce que vous faites? j'ai commencé par faire du polar. Tak, oczywiście zaczęłam faktycznie. Początki moje polegały na tym, że tworzyłem powieści kryminalne, komiksy kryminalne. Et puis, à un moment donné, j'ai eu l'opportunité, par le biais de l'éditeur, parce qu'il avait lancé la collection Cockpit, par mon éditeur. A potem dzięki mojemu wydawcy zaczęłam interesować się i zaczęłam działać w obrębie w tematyce wojennej. Et donc, comme il y avait cette collection sur les avions, et que c'était en même temps une collection historique, je me suis dit que je vais lui proposer Bombrode. Donc c'est à ce moment-là que j'ai bifurqué. No i zobaczyłam, że zainteresowałam się tą tematyką lotniczą, szeroko pojętą i stwierdziłam, że czemu nie, że jeśli mam taką możliwość, to zacznę też pracować w tym obszarze. Ale pierwszy komiks wojenny to nie jest tematyka lotnicza, to jest właśnie The Bridge, to jest Irak. Tam chyba samoloty nie pełnią aż tak istotnej roli. Et puis la première bande dessinée qui était ancrée dans tout ce qui est la guerre, c'était The Bridge. Et en fait, il n'y a pas beaucoup d'avions. Non, parce que The Bridge, ça fait un peu comment dire, c'est un peu l'intersection entre les deux. C'est-à-dire qu'il y a un peu de polar d'une certaine façon dedans, et puis en même temps, on bascule déjà sur quelque chose de beaucoup plus, entre guillemets, historique, parce que maintenant ça fait partie de l'histoire, l'invasion d'Irak, c'est 2003 et tout. Mais je veux dire, on bascule sur autre chose que simplement le polar, et ça a fait un peu la transition, voilà, c'est le mot que je cherche. Tak przyznaję, że wtedy jeszcze The Bridge traktuje bardziej jako przejście, taki środek przejścia pomiędzy tym, co powieść kryminalna, a tym, co już powieść historyczna. To bardzo stosowny tytuł akurat, prawda? Et puis c'est le titre qui reflète cette transition. Voilà. Zarówno kryminały, jak i twoje komiksy historyczne dotyczą Amerykanów. Dlaczego? Et pourquoi vous parlez toujours des Américains dans les polars, mais aussi dans les récits Alors, historiques? à l'époque, c'est parce que je mets beaucoup certaines séries télé. Kiedyś pasjonowały mnie najróżniejsze seriale telewizyjne. Je pense qu'aujourd'hui, je ferais peut-être des choses différemment. Si je refaisais du polar, je ferais peut-être ça différemment, et peut-être pas spécialement aux États-Unis. Voilà. Być może teraz, wtedy mnie to interesowało, być może teraz bym jakoś inaczej wybrał inną stylistykę, inną rzeczywistość, która wypanowała w moich pracach, ale wtedy byłem właśnie zainspirowany serialami telewizyjnymi z Ameryki. A jakimi serialami konkretnie? Et les séries télévisées que vous avez mentionnées, c'était quoi concrètement? The Shield, il y a aussi The Wire, et Les Sopranos. Les Sopranos? Sopranos, yes. Maybe some more, but I don't see. But c'était les principales. Et les principales, c'est ça, The Shield, The Wire, Les Sopranos. The Wire, zna pan? Polskie odpowiedzi? The Wire, Soprano, a trzecie? Tak, ma polskie. To po prostu The Wire ma. Wiecie Państwo, o co chodzi. Okay, dziękuję. A to jeżeli chodzi o ten wątek kryminalny, a jeżeli chodzi o wątek militarno-historyczny? Et puis donc ça c'est le côté polar, et puis pour le côté militaire, c'est quoi comme série télévisée?
Alors il n'y a pas vraiment de série télé, c'est plus l'actualité qui m'a fait arriver à ça. C'est-à-dire que vous avez eu l'invasion de l'Afghanistan, vous avez eu l'invasion de l'Irak, c'est plus la géopolitique qui m'a porté à revenir vers ça. Aha, a jeśli chodzi o to, co Pan pyta, czyli aspekt historyczny, to jednak zainspirowało mnie to, co wszystko się dzieje, wtedy się działo, tak, czyli wojna w Iraku na przykład, czyli bardziej inspirowałem się jednak nie serialami, tylko tym, co oglądaliśmy w wiadomości na w bieżąco, telewizji. ale Tak. Wietnamu na bieżąco nie oglądaliśmy, a jednak kolejne dwie serie, właśnie te dwa tytuły, które tu mamy, Image Mission i Bomb Road, to są tytuły wietnamskie, to jest właśnie Wietnam. Tym bardziej, że wydaje się, że takim tematem bardziej nośnym wciąż, tak, szczególnie dla Europejczyków jest II wojna światowa. Czy dlatego, że Francja, bo Francja przecież ma te swoje związki z Wietnamem również historyczne, prawda? Et pourquoi vous avez décidé de choisir à Vietnam? Parce que normalement, tout ce qui est le plus populaire, disons, pour les Européens, c'est la Deuxième Guerre mondiale et non pas le Vietnam, la guerre de Vietnam. Est-ce que la liaison entre la France et le Vietnam compte ici? Alors non, alors pas du tout. Alors par contre je confirme qu'effectivement tout ce qui est Seconde Guerre mondiale marche beaucoup mieux, parce que ma dernière série est sur la Seconde Guerre mondiale et elle se vend beaucoup mieux. Pour dire qu'effectivement, de ce côté-là, c'est vrai. Tak, przyznaję, że druga tematyka II wojny światowej jest zdecydowanie dużo bardziej popularna w Europie, natomiast... Et alors, pourquoi le Vietnam? Ben, c'est simple, c'est tout bête. C'est parce que quand j'étais jeune, je collectionnais le matériel de l'époque et que j'avais beaucoup de bouquins et donc je connaissais le conflit. C'est-à-dire que durant les années 80, on a eu des films comme Platoon, il y a eu Full Metal Jacket, tous ces films-là. Et moi j'étais jeune, donc j'étais allé voir au cinéma et on trouvait du matériel américain de l'époque pour pas cher. Donc je collectionnais ça et donc je connaissais bien le conflit. A jeśli chodzi o zainteresowanie tematyką wojny w Wietnamie, to po prostu wtedy, kiedy byłem młody, bardzo się tym interesowałem. Zbierałem eksponaty z tego okresu, wtedy można było to w miarę dostępne we Francji i otaczała mnie też ta tematyka, chociażby dzięki popkulturze. Wtedy oglądałem Full Metal Jacket, która bardzo mi się spodobała, znaczy film bardzo mi się spodobał. Full Metal Jacket, Luton w szczególności, który nas w kinach też żeśmy oglądali, wszyscyśmy się fascynowali jakimiś filmami jak Rambo, prawda, Zaginiony w akcji. To wszystko u nas gdzieś zafunkcjonowało, natomiast tematyka wojny w Wietnamie w Polsce w ogóle nie funkcjonuje. Publikacje są zupełnie śladowe. To są akurat jedne z niewielu, bym powiedział. Na przestrzeni 30 lat wyszło w Polsce około 40 książek na ten temat. Tylko. Nie więcej. 30 lat. Od 1989 roku licząc, to jest praktycznie śladowa ilość, można powiedzieć, w porównaniu na przykład z II wojną światową, która jest ciągle opisywana. A tu nagle się trafiają komiksy i człowiek, który jakby mówi, że tym żył, się tym fascynował, jakby zachęcił, jak uważa, powinniśmy zachęcić polskiego czytelnika, żeby też sięgnął właśnie po ten temat, bo on jest fascynujący, są niesamowite opisy różnych spraw, niesamowite wspomnienia z tamtych czasów. Donc en fait, je vais réussir de faire un résumé. Donc en fait ça c'est la thématique de tout ce qui est la guerre de Vietnam, c'est extrêmement fascinant. Et par contre, depuis les 30 ans, ici en Pologne par exemple, on a vu la publication, on a publié environ 40 livres, donc comparant avec tout ce qui a été publié et qui était relatif à la Deuxième Guerre mondiale, c'est rien, quoi, c'est presque rien. Et puis nous avons ici en Pologne, et nous étions aussi influencés par des films comme Rambo, Perdu dans l'action, c'est ça? Oui, c'est Lost in Action. Ouais, voilà. Je vois. Moi, je traduis littéralement. Donc, la question. Comment vous faites pour que les lecteurs soient intéressés? Comment faire que ce soit intéressant la thématique du Vietnam pour les lecteurs? Surtout ici sur le marché polonais où on ne connaît pas trop le sujet. En fait, on connaît mais c'est pas tout. Oui, alors pour le marché polonais, il y a des gens qui achètent, donc c'est bien, donc c'est que ça les intéresse quand même, j'ai pas de recette. Mais par contre,
pour ce qui est de comment rendre la chose intéressante, il faut rendre des personnages humains. Czyli no, zdecydowanie jednak temat się przyjął, bo ewidentnie kupują czytelnicy moje komiksy, są nimi zainteresowani. Natomiast to, co jest super ważne według mnie, to to, żeby stworzyć takie osoby, takie postaci w komiksie, które będą bardzo takie człowiecze, takie oddające takiego jakiś nastrój człowieka w bardzo dobry sposób. Et modestement, alors je me réfère à un écrivain et cinéaste français, alors je ne sais pas si est connu ici en Pologne, qui s'appelait Pierre Schondorfer. Pierre Schondorfer był taki... il a été reporter de guerre en Indochine et puis par la suite il a écrit pas mal de livres et réalisé des films. Et ce monsieur, alors j'essaie de faire comme lui, j'écris pas sur la guerre mais j'écris sur les hommes qui font la guerre. Aha, i właśnie inspirowałam się autorem Le nom? Pierre Schondorfer. Nie wiem, czy Państwo wiecie. Właśnie, on opisywał właśnie nie wojnę, tylko osoby, które uczestniczyły w tej wojnie. Koncentrował się na postaciach. Był reporterem wojennym, między innymi w Indochinach i właśnie jego pracą się inspiruję. Ale jednocześnie w paru próbach w tym momencie odchodzisz od tematyki wietnamskiej. Myślę nawet o tematyki lotniczej, ponieważ najnowszy twój komik, który właśnie w tej chwili tworzysz, który tam w części powstaje chyba druga w tej chwili, to opowieść o dywizji Charlemagne walczącej w oblężonym Berlinie. Skąd nagle taki przeskok tematyczny w klimacie? Czy tutaj zadecydowały też wątki francuskie, to, że to była resztki dywizji francuskiej, które działały w ramach SS i no, funkcjonowały właśnie jako w sumie jedna z niewielu sił, które dotarły do Berlina jako jej obrońcy. Et pourquoi un tel changement de thématique? Parce que après quelques essais, voilà, donc réussi bien sûr, donc tout ce qui est l'aviation, tout ce qui est la guerre en Vietnam, pardon. Maintenant, la BD sur laquelle vous travaillez, c'est Berlin va être notre tombeau, c'est ça? Sera notre tombeau, oui, voilà. Et puis, est-ce que c'est parce que c'était sur la division Charlemagne, oui, c'est ça, à Berlin? Et puis, pourquoi vous avez choisi tel événement historique? Est-ce que c'est toujours la liaison avec l'histoire française qui compte ici? Alors, dans le cas présent, effectivement, c'est lié à l'histoire française. Tak, zdecydowanie tutaj opieram się na tym powiązaniu z historią francuską. Et à un moment donné, j'étais sur Misty Mission. Pracowałem nad Misty Mission. Et j'ai pensé à faire quelque chose sur la Seconde Guerre mondiale. Et je me suis demandé quel soldat était le plus dans le pétrin, le plus, alors vulgairement dans la merde, comme on dit en français. On ne peut pas traduire, mais bon, c'est voilà. Et j'ai pensé à eux parce qu'ils étaient vraiment dans une situation désespérée. Pracowałem nad Misty Mission i zaczęłam zastanawiać się, co jeszcze było takim ciekawym z mojego punktu widzenia wydarzeniem w II wojnie światowej. No i przyszło mi na myśl, że tutaj właśnie Francuzi byli w bardzo złej, trudnej sytuacji i dlatego stwierdziłam, że chciałbym poświęcić temu wydarzeniu jedną ze swoich prac. Et tous ces gens-là sont issus donc, de la période de l'occupation, c'est-à-dire de la collaboration. Et ces gens-là sont partis se battre contre le communisme. C'était leur premier engagement. Contre le communisme. Contre le communisme. Ils avaient une haine du bolchevisme. Alors, on s'imagine peut-être plus maintenant, on a du mal à réaliser, mais en France, dans les années, à partir des années 30, l'ennemi c'est vraiment le bolchevisme. Wtedy, być może ciężko to sobie jakby tutaj, nie wszyscy o tym wiedzą, ale w latach 30. C'était la fin des années 30 en France? Au milieu des années 30, il y a eu des mouvements, il y a eu un mouvement comme ça contre le bolchevisme après la révolution russe. En fait, après la révolution russe, ça s'est vraiment manifesté et ça a fait qu'enfler jusqu'à l'entrée en guerre. Il ne faut jamais oublier qu'il y a eu le pacte germano-soviétique et en France, à partir de ce moment-là, ils ont interdit le parti communiste. Les communistes étaient en prison. Ah d'accord. Ok, merci.
Postaram się Państwu to wszystko przełożyć, czyli nie jest to fakt oczywisty, ale od połowy lat 30. we Francji bardzo intensywnie walczono z komunizmem. Wszyscy członkowie partii komunistycznych byli w więzieniach. No i tak właśnie, no tak, no i tak to się zadziało. Chciałem oddać nastrój tych czasów. O. Et pour compléter, même il faut imaginer que quand les Russes envahissent la Finlande, donc c'est en 40, le président français de l'époque envisage d'envoyer des troupes pour combattre aux côtés des Finlandais. Oui. Alors ça c'est quelque chose que généralement on en parle très peu, je l'ai appris il n'y a pas longtemps en plus, mais c'est pour montrer le climat en fait, hein. C'est vraiment un climat anticommuniste virulent. Kontynuując, to właśnie wtedy nawet, żeby oddać jakby klimat tego zwalczania bolszewików, kiedy bolszewicy zaatakowali Finlandię w latach 40., francuski prezydent Francji i Francuzów rozważał to, aby wysłać wojska francuskie do Finlandii, żeby walczyły z bolszewikami. Donc évidemment au moment où la guerre éclate, on perd la guerre, Français perdant la guerre, qu'il y a un gouvernement de collaboration à Vichy, et ben, vous avez des gens qui vont s'engager au sein de l'armée allemande pour aller combattre sur le front de l'Est. Donc à une période, vous avez eu des Français en face de Moscou avec les troupes allemandes. I też w momencie, jak Francja, wybuchła wojna i był rząd w Vichy, też było wiele wojsk, żołnierzy i dywizji francuskich, które ramię w ramię z wojskami niemieckimi walczyły. No, ramię w ramię z wojskami niemieckimi walczyły z bolszewikami. Et à un moment donné, tous ces gens-là vont être reversés dans la Waffen-SS, parce que la Waffen-SS, Himmler va vouloir recruter beaucoup de monde, il va falloir combler les rangs de la Waffen-SS. Et donc ces gens-là qui étaient dans la Wehrmacht vont être reversés dans la Waffen. Des Français. Voilà. Mais vous avez de plusieurs pays européens, il n'y avait pas que des Français, vous avez des Belges, des Suédois, vous en aviez de partout. Tak, czyli właśnie ci żołnierze nie tylko francuscy, ale też z innych krajów, tutaj podkreślamy, znaleźli się w pewnym momencie w Waffen-SS. Les Polonais ne l'ont pas fait. Non, bah non, les Polonais, non, vous avez eu suffisamment de problèmes avec les Allemands. Tak, ale byli też Szwedzi. Prawie wszyscy w Europie, poza Polakami. Pytam nie bez kozera do wojnę światową, bo czy to będzie jakiś trwalszy trend w twórczości, że tak powiem, że jednak cofamy się w czasie i sięgamy po tę bardziej rozpoznawalną i popularniejszą tematykę II wojny światowej. Est-ce que c'est que le début, le commencement, est-ce que vous planifiez de continuer à se plonger dans la thématique de la Seconde Guerre mondiale, parce que grâce à cette popularité évidente. Oui, alors je vais continuer parce que déjà il y a 3 albums de prévus pour Berlin. Tak, zdecydowanie, bo planuję stworzyć, napisać jeszcze 3 albumy. Et je prépare aussi quelque chose sur ce qu'on appelle la poche de Colmar. Oui, alors la poche de Colmar, c'est dans ma région en Alsace, en France. Il y a eu des très gros combats, un peu comme dans les Ardennes. Et on en parle peu, mais ça a duré longtemps, ça a été très violent entre Français, Américains et Allemands. Czyli w regionie i też planuję poświęcić się tematyce jakby historycznej regionu Francji, z którego pochodzę ze Strasburga. Było wiele walk tam toczonych, o których wiele się nie mówi na arenie europejskiej, natomiast jest to bardzo dla nas ważne, o ludzi z tamtego regionu i chciałbym też poświęcić jakieś komiksy tej tematyce właśnie. Ja pytam nie bez kozery, ponieważ patrząc na te komiksy lotnicze, z pewną zazdrością nie ukrywam, ponieważ w Polsce mamy tutaj jakby tradycje historyczne bardzo mocno związane z tematyką lotniczą. Chciałbym zapytać, czy Michel słyszał kiedykolwiek o Dywizjonie 303, o cyrku Skalskiego i polskich lotnikach w Bitwie Anglii chociażby i czy taki temat mógłby go też zainteresować?
Ouais, parce que on vous pose cette question, c'est pas sans raison que l'on le fait. Est-ce que, parce que dans l'histoire de la Pologne, il y a pas mal de pilotes, de tout ce qui était lié à l'aviation. Est-ce que vous avez entendu quelqu'un parler de la division 303 qui a participé dans les batailles d'Angleterre, oui, voilà. Est-ce que vous envisagez de peut-être créer quelque chose? Oui, je serais très content je parle à son nom bien sûr, de voir quelque chose, une telle bande dessinée de créée par vous. Alors c'est marrant parce que je voulais faire un dessin exceptionnellement pour ce festival, pour mon éditeur, je voulais faire un dessin sur cette escadrille. Et j'ai pas eu le temps malheureusement, donc c'est reporté éventuellement l'année prochaine où je ferai au moins un dessin qu'on offrirait avec les livres qu'on vend. Chciałam tak naprawdę, to się super składa, bo planowałam zrobić taki jednoplanszowy rysunek specjalnie na ten festiwal, tegoroczny festiwal dla mojego wydawcy, który byłby dodawany do komiksów sprzedawanych właśnie o dywizjonie 303 i bitwie Anglii. 150-planszowy rysunek. Ok, vous parlez d'une seule page, mais peut-être quelque chose qui va se composer de 150 pages. Alors, on pourrait y penser, Ah właśnie, j'ai oublié de dire pour l'année prochaine, je le dirai. W tym roku nie udało się, natomiast w przyszłym roku możecie się Państwo czegoś takiego spodziewać, takiego specjalnego jakiegoś. Et juste pour l'anecdote, en France, on a des gens qui ont créé une marque de vodka. Une marque de vodka, oui. Oui. Mais alors, ils les vendent sur les meetings aériens et choses comme ça, et c'est la vodka qui s'appelle 303, en référence à l'escadrille. We Francji jest też, to jako anegdotę przytaczam, we Francji jest wódka, która jest sprzedawana pod marką 303. Właśnie. Ciekawe. Ouais, c'est intéressant. Czy potem się lepiej lata? Est-ce que ça permet de bien voler? Je ne suis pas sûr. Mais elle est bonne, par contre elle est pas mauvaise. Tak, spróbowałem i jest ok, jeśli chcecie Państwo wiedzieć. Dobrze. Czy Państwo macie może jakieś pytania? Jak widzę, jest Pan takim artystą bardzo kompletnym, bo zajmuje się Pan i scenariuszem, i rysunkiem, tak? To jest chyba dosyć rzadkie. Proszę powiedzieć, jak się Pan przygotowuje do komiksu, jak Pan gromadzi materiały, jaką pracę musi Pan wykonać? Czy tym pomaga wydawca, czy Pan sam to wszystko? Vous êtes très très polyvalent en tant qu'artiste parce que d'un côté vous êtes scénariste et de l'autre vous créez des dessins, vous êtes dessinateur. Donc je voudrais savoir comment vous vous préparez avant de commencer le travail sur une bande dessinée. Est-ce que c'est votre éditeur qui vous aide quelque part ou comment ça se passe la préparation en général? Non, alors l'idée vient de moi. Przede wszystkim pomysł jest zawsze mój. Après, c'est un très long travail de documentation. A potem długo pracuję nad dokumentacją, nad analizą dokumentów. Et une fois que l'histoire est prête, que je sais où je vais, j'en parle à l'éditeur. Alors l'éditeur dit oui ou non, mais généralement il dit oui parce qu'il sait comment je travaille, il a confiance en moi en fait. Voilà. I dopiero w momencie, jak już jestem przygotowany, mam pomysł i jestem jakby po tej analizie dokumentów, przedstawiam mój projekt wydawcy i on mówi albo tak, albo się zgadza, albo nie i muszę powiedzieć, że najczęściej się zgadza, bo doskonale już wie, jak ja pracuję. I jeszcze związane z tym pytanie, jak Pan wyważa, bo jednak komiksy dotyczą pewnych konkretnych wydarzeń historycznych, są osadzone w konkretnych bardzo realiach. Jak Pan wyważa te proporcje między właściwie taką warstwą dokumentalną, a warstwą fabularną? Czy Pan się opiera o pewne wspomnienia uczestników i jak głęboko, jaka jest ta równowaga między pewnym dokumentem a fikcją? Et puis comment vous faites, comment vous trouvez l'équilibre entre les personnages et la fiction
et entre tout ce qui est le documentaire. Est-ce que vous vous servez des souvenirs, des mémoires des personnes qui ont vécu dans les temps où c'est vraiment que de la fiction? Comment ça se fait? Alors, très souvent, j'utilise pour les personnages, j'utilise justement des récits de vétérans et de gens qui ont existé. Alors des fois, vous avez des personnages qui peuvent être un mix entre deux personnes qui ont existé, ou parfois je me sers de souvenirs de certains pour créer des personnages. Mais il faut toujours qu'il y ait un fond, qu'il y ait une réalité derrière, qu'il y ait quelque chose de vrai. Jeśli chodzi o postaci, to tak, jak najbardziej opieram się na wspomnieniach weteranów. Nie zawsze jest to odzwierciedlenie, jedna postać u mnie w komiksie jest odzwierciedleniem jednej osoby rzeczywistej, rzeczywiście żyjącej. Często miksuję jakby wspomnienia kilku osób do stworzenia, po to, aby stworzyć jedną postać w komiksie. Alors, mais par exemple sur Berlin, sur l'histoire sur Berlin, j'utilise très peu de noms de gens qui ont réellement existé parce que j'ai beaucoup de noms de types qui en faisaient partie, de gens qui en faisaient partie de la division Charlemagne. Vous les connaissez? Bah, j'ai les noms, il y a des bouquins avec leurs noms et tout qui existent, voilà. Sauf que je les utilise pas parce qu'ils ont encore des familles et ça reste un sujet compliqué en France, vous voyez, si vous avez fait partie délicat. Donc j'ai même parlé, j'ai même eu quelqu'un dont le père en a fait partie qui m'avait contacté quoi, pour savoir un peu comment je traitais le sujet. Quoi. Jeśli chodzi o nową serię, Berlin stanie się naszym grobem, tak? To tak, jak najbardziej istnieją bardzo dużo dokumentacji, całe książki opowiadające o wspomnieniach, przedstawiające wspomnienia uczestników tych wydarzeń historycznych, natomiast tutaj akurat muszę być bardzo ostrożny i delikatny, bo cały czas jeszcze żyją bardzo bliscy członkowie rodzin, a tematyka jednak jest taka dosyć problematyczna cały czas we Francji, więc tutaj muszę ostrożnie jakby ze wspomnieniami. Do tego stopnia jakby wnikam w rzeczywiste, docieram do rzeczywistych wspomnień historii, że rozmawiałem też z synem jednego z żołnierzy. Jeszcze na koniec takie pytanie ogólne, czy taki komiks, który dotyczy historii, tej drugowojennej, czy on jest we Francji popularny? Jak jest odbierany? Czy dużo wychodzi takich tytułów, czy raczej są to serie, nie wiem, fantasy, humorystyczne? Jak ten komiks się sytuuje na rynku francuskim? Une question plus générale concernant la BD en France. Donc les BD sur la thématique, comment dire, sur la thématique de la Deuxième Guerre mondiale. Est-ce que c'est populaire en France, comparé avec la fiction, les fantaisies, tout ça, les bandes dessinées pour moi? Voilà. Ces dernières années, il y a un essor de la BD historique en France. C'est-à-dire qu'il y en a plus, et c'est très diversifié, il y a beaucoup de sujets différents traités, et ça fait effectivement 2-3 ans où il y a une montée en puissance de la BD historique. Od 2-3 lat obserwujemy we Francji bardzo duży wzrost zainteresowania tematyką, komiksami o tematyce wojennej, II wojna światowa. Zdecydowanie to jest taki aż wręcz rozkwit. Ce qui fait qu'il y a beaucoup de sujets abordés et un peu différemment qu'on pouvait le faire avant, c'est-à-dire qu'il y a beaucoup plus d'ouverture, beaucoup plus de choses, beaucoup plus de choix. Jest cała masa wydarzeń, które można opisać i które można coraz bardziej otwarcie opisywać w taki sposób bardzo explicity, więc tak, więc robimy to. Okej, merci. Pani wyjaśni następne pytanie, ponieważ faktycznie temat, powiedział taki temat II wojny, czy w ogóle tematy, czy takie ujęcie wojny, jakie pojawia się w tych komiksach, wydaje się być troszkę pod prądem współczesnym trendom takim antywojennym, negacji wysiłku wojennego, czy potrzeby wojny, czy w ogóle sprawstwa wojny, które uderza się jakby z góry. Mówiąc krótko, wojna jest totalnym złem, całkowitym złem i traktuje się to po prostu, to o czym człowiek jeszcze wspominał w swoich wywiadach, że ludzie, którzy przyjeżdżali z Wietnamu, prawda, w Stanach Zjednoczonych
to byli traktowani często jako zdrajcy wręcz. I mam wrażenie, że ten trend dzisiaj jakby się pojawia na nowo, że ludzie, którzy gdzieś tam podejmują służbę wojskową, czy temat armii, wojska, wojny w ogóle jest bardzo, bardzo nie na miejscu, nie na salonach, bym powiedział. A on nie pisze komiksów, nie tworzy komiksów, które negują tę wojnę, prawda? Koncentruje się na ludziach, ale to nie jest jakby negacja czambu wszystkiego. I czy spotyka się z tego tytułu z krytyką? Donc votre manière de présenter tout ce qui est lié à la guerre, c'est ok, vous présentez des personnes ou des personnages plutôt que la guerre, mais maintenant on a on essaie de présenter la guerre depuis un certain moment en tant que quelque chose de complètement mauvais. Et puis on essaie de ne plus en parler, on est vraiment pour tout ce qui est la paix. Et puis la question est de savoir si vous êtes critiqué parfois pour la présentation de la guerre de manière tellement explicite, d'en parler ouvertement. Alors, non, j'ai jamais eu de critique de ce genre. Parce que même si je parle de la guerre, je ne dis pas que c'est bien, c'est-à-dire que je ne la présente pas sous un air positif. Je ne dis pas que c'est bien d'aller faire la guerre, je ne dis pas que c'est pas un bon moment. Quand on lit mes histoires, les types ne sont pas forcément contents d'y aller, voilà. Mais simplement nier les choses comme des fois on veut le faire maintenant, on le voit quand il y a des commémorations. Je dirais même en France, quand on a eu des commémorations sur la Première Guerre mondiale, où on nomme plus les choses, on est là à essayer de... Voilà, on parle que de la paix, on en oublie ce que c'était la guerre. Bon, voilà, c'est une façon de présenter les choses, mais moi j'ai pas de fascination pour la guerre en elle-même, hein, parce que c'est quand même c'est une boucherie, au final c'est qu'une boucherie. Nie, nigdy mnie przede wszystkim za to nie krytykowano i oczywiście zgadzam się z tym, że przedstawiam wojnę jako taką, natomiast nigdy nie mówię i nie mówiłem o tym, że ta wojna jest czymś dobrym. Także no, jakby to jest bardziej takie uhonorowanie tych, którzy w niej uczestniczyli i nie ma to nic wspólnego z pokazywaniem jakby fascynacji wojną. Myślę tutaj bardziej w kontekście tego typu, że w pierwszych komiksach, które były komiksami gangsterskimi, pojawiają się bandyci, złe charaktery, w ogóle brudny świat brudów i brudny świat. Ten świat jest jakby w pewnym rodzaju kontraście do tych komiksów późniejszych, historycznych, gdzie pojawiają się bohaterowie, prawda, że rzeczywiście, tak jak mówi tutaj pewien hołd ludziom walczącym, a ten świat, no, wojna nigdy nie jest fajna, nie jest czysta, nie jest trudna. Natomiast no, pojawiają się tam tacy ludzie, których się docenia, których się rzeczywiście honoruje i to jest jakby zupełnie inny świat, jakby trudno powiedzieć, że czystszy, ale takie się odnosi wrażenie, że ten świat jest jakby taki, ci bohaterowie są inni, jakby lepsi. Wojenni niż ci wcześniejsi ci gangsterzy. Donc on peut observer comment dire le passage parce que dans votre création, parce qu'au début, quand vous faisiez du polar, vous avez présenté beaucoup de héros qui étaient plutôt de gangsters et tout ça, donc ils n'étaient pas du tout positifs. Et maintenant, on observe des héros qui sont bons, des héros. Maintenant, quand vous choisissez cette thématique de la guerrière, oui, c'est ça. Donc, ce sont des bons hommes, des personnes qui sont vraiment très très positives. Donc, ça se voit de suite qu'il y a une différence entre ce que vous avez présenté au début de votre carrière et maintenant. Alors, forcément, c'est des choses différentes. C'est-à-dire que quand vous faites des histoires historiques comme là, avec des soldats, il faut imaginer que les gens qui sont partis se battre pendant la Première Guerre mondiale, par exemple, que ce soit un paysan français ou un paysan allemand, je ne le vois pas comme une mauvaise personne. Vous voyez ce que je veux dire? Même si on peut considérer que l'Allemand était notre ennemi, mais maintenant avec le recul, le gars qui était paysan, le seul truc qu'il voulait faire, c'était cultiver sa terre. Et c'était la même chose pour le paysan français. Donc ces gens-là, je ne peux pas les identifier comme des gens négatifs. Aha, no zdecydowanie, jeśli chodzi o takie postaci w moich komiksach historycznych, no jeśli decyduje się na pokazanie
młodego człowieka, który był zaciągnięty do wojska, który się musiał zaciągnąć do wojska, to nie można pokazywać żadnych negatywnych jego aspektów. No to był zwykły człowiek, zarówno po stronie niemieckiej, jak i po stronie francuskiej i każdej innej. Także chcę, żeby pokazywać dobro tych osób, tych postaci. Alors que dans le polar, on a souvent plus de codes visuels, plus de références à ce niveau-là. Donc, A jeśli chodzi o opowieści kryminalne, no to zawsze tam jest jakaś taka konwencja, która narzuca nam stworzenie osoby charakterystycznej, często czarnego charakteru. Czy Państwo macie jeszcze jakieś pytania do naszego autora? Czas nam się powoli kończy. Jeszcze chciałbym coś zapytać. No to jest to pytanie takie odnośnie jeszcze może kolejnych planów polskiego wydawcy, bo polski wydawca na razie nic nie ujawnił. Myślę, że powiem, co dalej będziemy mieli okazję przeczytać po polsku, ponieważ mamy w tej chwili premierę drugiego albumu jego, Piotrego. Berlin dopiero powstaje, więc jeszcze nie jest gotowy, więc raczej jego nie będziemy mieli okazji przeczytać zbyt szybko. Natomiast czy co dalej rozmawiać z polskim wydawcą? Et puis, puisqu'on s'est... Donc, la question concerne vos plans sur le marché polonais, puisque la maison votre éditeur ne veut pas dire ce qu'il planifie. Donc, qu'est-ce qui va se passer maintenant? On voit que c'est l'édition, la publication de Misty Mission, la deuxième partie, et puis le Berlin, c'est en train d'être créé, donc il faut attendre un certain temps. Mais qu'est-ce que vous planifiez? Quels seront les plans quand il s'agit des publications en Pologne? Et ben, comme dit, c'est mon éditeur polonais qui décidera ce qu'on fera. Donc je suis un peu dans l'expectative, je suis dans l'attente, on verra ce qu'on décide le moment venu. Czekam, bo tak naprawdę, tak jak sam Pan powiedział, no, wszystko zależy tutaj od mojego wydawcy w Polsce, więc sam oczekuję na informacje i decyzje. Nie mamy tutaj niestety wydawcy, ale zapraszam na stoisko Państwa, kto by chciał zaczerpnąć informacji. Myślę, że wydawnictwo Screen Comics udostępni. Nie wiem, czy myślę, że będzie jeszcze podpisywał dzisiaj albumy. Vous allez faire des dédicaces, donner des dédicaces aujourd'hui, c'est planifié? Je reprends après sur le ton du stream pour ces Od 16:30 do Będzie, jak końca Państwo dzisiaj. słyszycie, także serdecznie zapraszam na stoisko Screen Comics. Komiks świeżutki, Misty Mission z zeszłego roku, Bobro. Zaskakujące, intrygujące, bardzo ciekawe w lekturze, wymagające, ale myślę, że to tylko działa i plus. Bardzo dziękuję za przybycie, dziękuję naszemu autorowi, pan Michel Geniger, dziękuję Państwu.